Punya anak main HP aja nggak pernah bantuin orang tua. Hei, kamu ini nggak usah ikut-ikutan, bikin bapak capek aja. Jadi kerja 2 kali kalau kayak gini. Udah. Sana. Biar bapak aja yang kerjain. Nggak apa-apa, Pak. Iya, nggak apa-apa. Oh ya udah deh. Beneran nggak apa-apa, Pak? Iya, nggak apa-apa. Duduk aja. Punya anak mainannya HP terus nggak pernah bantuin orang tua.